Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anak-anak semua. Oke, Cikgu harap kamu sehat di samping keluarga yang tercinta. Hari ini kita akan bincang bab 6 persamaan linear di bawah subtopik persamaan linear serentak. Oke. Dalam dua pemboleh ubah. Apa itu persamaan linear serentak? Oke, so linear serentak itu maksudnya ada dua persamaan linear dan ada dua pemboleh ubah di situ. So untuk apa kita mau buat? Supaya kita boleh selesaikan, oke? Supaya kita boleh mencari dua nilai yang tidak diketahui. Jadi kita perlukan dua persamaan. Oke. So kita terus pergi membentuk persamaan linear. So, bentukan persamaan linear serentak bagi setiap situasi yang berikut. So, jumlah. Soalan nomor 1, jumlah harga sebuah buku dan sebatang pen ialah Rm10. Itu situasi yang pertama. Farid membeli 2 buku dan 3 batang pen dengan harga Rp24. Itu dia punya hint yang kedua ataupun situasi yang kedua. Jadi kita boleh bentukkan lah. Sebelum kita bentukkan persamaan, kita kena buat andaian dulu. Oke. Kita kena pilih dua huruf ataupun dua pemboleh ubah untuk mewakili harga sebuah buku dan juga sebatang pen. Contoh, cikgu ambil di sini X dan Y lah. Oke. So X untuk harga buku, harga satu buku. Oke, manakala Y cikgu pilih harga sebatang pen lah. Oke, satu pen. Harga satu pen. Jadi kita bolehlah kita bentukkan. So kita baca balik ayat yang pertama, harga sebatang sebuah buku dengan sebatang pen ialah Rp10. So X tambah Y lah. So X tambah Y ini bersamaan dengan 10. Okay. Kemudian situasi yang kedua dia bagi lagi hint, Farid membeli 2 buah buku dan 3 batang pen. Oke, dengan harga Rp24. So 2 buah buku maksudnya 2 kali X lah. 2X dan 3 batang pen. So 3Y sama dengan 24. Oke. So terbentuklah dua persamaan linear serentak. Oke, serentak tuh means ada dua lah. So kita boleh label dia sebagai satu ataupun ini sebagai dua. Oke. So seterusnya soalan 2, jumlah dua nomor ialah 30. Manakala beza antara dua nomor itu ialah 18. So ini pun kita kena buat assumption lah. Oke. Assumption itu tidak sama lah dengan ini sebab dia nomor pertama dengan nomor kedua lah. Jadi X itu nomor pertama. Okay. Tidak semestinya X dan Y ya. Kamu boleh pilih huruf yang lain, A, B, ataupun JK, ataupun LM. Boleh juga huruf yang lain. So ini Y ini nomor yang kedua. Contoh lah kita kata nomor pertama itu besar daripada nomor kedua. So kita akan buat jumlah dua nomor ialah 30. So kamu just jumlahkan saja. Maksudnya X tambah Y, nomor yang pertama kita tambah dengan nomor yang kedua dapat 30. Manakala bezanya, so X tolak dengan Y sama dengan 18. Oke, so terbentuklah dua persamaan serentak. Itu cara kita membentukkan persamaan. Oke, so apa gunanya persamaan serentak nih? So persamaan serentak ini kita boleh selesaikan lah dan kita boleh cari nomor itu. Oke, kita boleh cari nomor itu. Mungkin di sini kita tidak boleh nampak, tapi kalau kita
guna contoh yang lebih mudah. Sini cikgu sudah bagi contoh yang lebih mudah. Oke, jumlah harga sebuah buku dengan jumlah harga bagi sebuah buku dengan sebatang pen ialah Rp5. Jadi kalau ada satu saja persamaan, kita tidak boleh selesaikan. Rp5 boleh jadi harga buku itu Rp1, pen itu Rp4, boleh jadi buku itu Rp2, pen Rp3, boleh jadi buku itu Rp3, pen itu Rp2. Jadi banyak jawaban. Jadi kita perlukan satu lagi hint ataupun satu lagi situasi supaya kita boleh cari harga sebenarnya. That's why lah kegunaan. Sebab itu kita perlukan dua persamaan. So hint yang kedua, beza harganya pula ialah Rp1. Jadi kita boleh congak lah. Oke, sebenarnya kita boleh congak sudah tuh. Harga sebuah buku kalau ditambah harganya dapat Rp5, kalau ditolak harganya dapat Rp1. Of course lah, satu tuh Rp3, satu tuh Rp2. So buku Rp3, pen Rp2. Kan itu kalau yang mudah. Oke, jadi kita boleh bentukkan juga dia punya persamaan. Ini kita buat dulu dia punya assumption ataupun andaian. Oke, katakan E itu harga sebuah buku, B itu harga sebatang pen. So harga buku tambah buku tambah pen dapat Rp5. So buku tolak pen dapat Rp1. Terjadilah persamaan serentak. Daripada sini kita boleh selesaikanlah. Tapi untuk soalan ini actually kita boleh congak. Tapi macam mana kaidah sebenarnya? Itu kita kena tengok contoh soalan itulah. Oke, kita boleh tengok contoh di sini. So selesaikan persamaan serentak, maksudnya kita diminta untuk mencari nilai bagi pemboleh ubah. Oke, X dan Y ataupun huruf yang lain lah, dengan menggunakan kaidah penggantian. So ada dua kaidah sebenarnya untuk menyelesaikan persamaan linear serentak. Satu kaidah penggantian, satu lagi kita panggil sebagai kaidah penghapusan. Itu yang di bawah lah. Tapi hari ini dalam video ini kita bincang kaidah penggantian sahaja. Oke, so bagaimana kaidah penggantian itu? Yang pertama, Oke. Yang pertama kita kena label persamaan yang pertama dengan persamaan yang kedua. Oke. Seperti kamu tengok dalam contoh tuh, label dulu persamaan di atas itu sebagai persamaan pertama dan yang di bawah itu adalah persamaan yang kedua. Kemudian kamu lihat, oke, kamu lihat huruf yang duduk sendiri. Oke, kamu tengok huruf ataupun pemboleh ubah yang duduk sendirilah. Yang maksud duduk sendiri itu sendirian, tidak ada nomor di sebelahnya. Tidak ada, bukannya 2x, bukannya 3y, bukannya 2x. Oke, bukan 2x, bukan 3y. Oke, tapi huruf yang sendirian lah. Oke, maksudnya satu, dia punya pekali itu satu. Itulah. Kemudian selepas huruf itu kamu tengok kalau ada sama dengan. Kalau ada sama dengan, selamatlah, kamu tidak perlu buat persamaan yang ketiga. Oke, seperti contoh nih, kita kena buat persamaan yang ketiga sebab dalam case ini tidak ada selepas huruf itu tinggal di sebelah kiri. Oke, macam ini y ini sendiri tapi di sebelahnya nih ada 3x dan y. Jadi kita kena pindah 3x tuh ke sebelah kanan supaya y itu tinggal sendiri. Tapi untuk contoh ini y itu sudah tinggal sendirian di sebelah kiri, maka tidak perlu. So kamu boleh skip step yang persamaan yang ketiga. Oke, so tidak perlu ada step ini sudah. Oke.
Oke. So, kita terus ke step ini, gantikan 1 ke dalam 2. Maksudnya kita gantikan Y ini ke dalam Y ini. Nah, itu maksudkan gantikan 1 ke dalam 2. Maksudnya huruf yang tinggal sendiri tadi di sebelah kiri kita kena ganti dia ke dalam persamaan 2 lah. Oke. So, artinya Y di sini nih sudah jadi inilah 2x. 2x tolak 5 itu adalah Y. Nah, Y. So, kita gantikan 2x artinya tambah 3y. So, y kita sekarang nih kita kena ubah dia jadi 2x tolak 5. Nah, tujuannya ini supaya persamaan tuh sama dengan 9. Supaya dalam persamaan ini hanya ada satu pemboleh ubah saja. Jadi kalau kamu perhatikan di sini tinggal x ya. Nah, jadi bila x ya tinggal, bolehlah kita guna yang pindah-pindah tuh. Nah, bolehlah kita cari x. Oke. So, macam mana mau cari x? Of course lah kita buka dulu kurungan, darab masuklah 3 tuh. Oke, positif 3 tuh darabkan masuk ke setiap sebutan yang ada dalam kurungan. So, 2x tambah 3 kali 2x, 6x. Kemudian 3 kali negatif 5 dapat negatif 15. Oke, sama dengan 9. So, ingat tujuan kita mencari pemboleh ubah. Mencari nilai pemboleh ubah dalam case ini x lah duluan kita cari. Oke. So, selesaikan mana yang boleh diselesaikan. Huruf boleh diselesaikan. 2x tambah 6x dapat 8x. Oke, yang ini tolak 15 sama dengan 9. Nah, macam ini cikgu buat satu-satu lah. Boleh juga kamu terus pindahkan tolak 15 tuh pergi sebelah. Macam ini cikgu buat satu-satu. So, sekarang kita mau cari nilai x. Nah, tapi ada 15 dan juga 8. Oke. Jadi kita kena pindah 15 dan juga 8 itu. So, kena pindah 15 dulu sebab 15 lagi jauh daripada berbanding 8 lah. Nah, itu kita sudah belajar sebelum ini. So, pindah 15, tolak 15, pindah pergi sebelah, dia jadi tambah 15. So, 9 tambah 15. Selesaikan dulu. 8x sama dengan berapa nih? 24. Nah, kemudian kita pindahkan 8. 8 dengan x hubungannya darab. So, pindah pergi sebelah, dia jadi bahagi 8 lah. 24 bahagi 8. Dapatlah x sama dengan 3. Oke, x sama dengan 3. Itu baru x. Oke, ingat bila dia suruh selesaikan, dia diminta cari nilai untuk pemboleh ubah. So, dalam contoh ini ada 2 pemboleh ubah, so kena cari dua-dua lah. So, macam mana mau cari y? So, mau cari y senang saja. Di sini sudah ada persamaan 1 nih. Kalau kamu perasan y sama dengan 2x tolak 1. So, kamu tinggal kasih masuk, gantikan 3 nih. X sama dengan 3 ke dalam x ini. Oke. So, kena tulislah. Maksudnya gantikan x sama dengan 3 ke dalam 1. Kenapa ke dalam 1? Ke dalam 1 ini maksudnya ke dalam persamaan 1. Kenapa ke dalam 1? Sebab persamaan 1 itu sudah siap ready tulis y sama dengan. Maksudnya kamu tinggal masukkan nilai x tuh, otomatis kamu dapat nilai y. So, apa itu 1? Apa itu persamaan 1? So, persamaan 1 y sama dengan 2x tolak 5. So, kamu tinggal masukkan 3 tadi, x tuh 3 kan, kita sudah dapat 3. So, masukkan saja di x. So, y sama dengan 2 kali 3. Nyata 2x itu maksudnya 2 darab x. Jadi kalau x itu sama dengan 3, maksudnya 2 kali 3 tolak 15. 5. So, sama dengan 6 tolak 5. So, y sama dengan 1. Nah, dapatlah x sama dengan 3, y sama dengan 1. Boleh. So, itu kalau sudah ready. Y itu sudah dia tinggal sendirian di sebelah kiri. Oke, kita tengok contoh 2.
contoh 2 ini kalau kita perasan dua-dua huruf ini tidak ada yang tinggal sendiri di sebelah kiri. Nah, di sebelah kiri ini macam ini 3, sudahlah ada di sebelahnya nomor 3. Di sini pula untuk Y pula ada sebelahnya 5 untuk persamaan bawah. Oke, X ini sudah tidak ada nomor di sebelahnya. Oke, so which is good lah, itu yang kita akan pilih. Tapi masalahnya ada plus 2Y ini, ada tambah 2Y ini mengacau. Oke, so ini kita kena buat kaidah yang atas nih lah, kaidah contoh. Yang pertama kita kena label dia 1, persamaan 1 untuk yang atas, persamaan 2 untuk yang bawah. Jadi untuk case ini kita tidak boleh buat macam soalan nomor 1. Oke, soalan nomor 1 sebab Y sudah tinggal sendirian di sebelah kiri. Oke, jadi untuk soalan nomor 2 nih kita kena buat persamaan baru, yaitu persamaan yang ketiga seperti dalam contoh ini. Oke, di mana X ini kita kena tinggalkan sendirian di sebelah kiri, jadikan dia perkara rumus. Oke, so ayat yang perlu kita start adalah daripada 2. Artinya 2 tuh kita kena ubah. Oke, 2 tuh kita kena ubah supaya kita dapat 1X saja. Oke, so X sama dengan 2Y pindah ke sebelah lah. Oke, tambah 2Y ini kita kena pindah ke sebelah kanan. Oke, jadi dia akan tolak 2Y sama dengan 4 tolak 2Y. So dapatlah kita punya persamaan 3. Oke, dapatlah kita punya persamaan 3. Bila kita sudah dapat persamaan 3, barulah kita ulang, masukkan 3 ke dalam 1. So ini daripada 2 kan, kita sudah ambil 2 kan. So untuk memasukkan 3 nih kita kena masukkan dia ke dalam 1, sebab 2 tadi kita sudah ambil. Oke, jadi masukkan ataupun gantikan. Kaidah ini penggantian, ganti 3. Oke, artinya persamaan 3 ke dalam persamaan 1. Oke, ke dalam persamaan 1. So apa itu persamaan 1? 3X tambah 5Y. Maksudnya ini X ini kita gantikan ke dalam X ini. Oke, so ganti 3X ke dalam 1. So tulis balik 1 itu apa? 3X tambah 5Y sama dengan 9. So sekarang kita mau ganti. So maksudnya X ini sama dengan 4 tolak 2Y ini kita ganti ke dalam itu. Oke, jadi 3X. X itu sudah berubahlah 4 tolak 2Y tambah 5Y sama dengan 9. Nah, kalau kamu perasan di sini, oke, hanya ada 1 huruf sahaja. Daripada 2 huruf dia sudah jadi daripada X dan Y, sekarang dia sudah jadi Y sahaja. Jadi senanglah kita boleh selesaikan menggunakan kaidah persamaan linear. Oke, so macam mana? Kos pertama kita kena buka kurungan, darab masuk 3 itu ke dalam kurungan lah setiap nomor ataupun setiap sebutan dalam kurungan. So 3 kali 4 12, 3 kali negatif 2Y dapat negatif 6Y. So plus 5Y sama dengan 9. Oke, so selesaikan, mana boleh diselesaikan huruf Y ini boleh ditambah, tolak 6Y tambah 5Y. So ingat ini bukan 6Y tambah 5Y. Oke, ini negatif 6 tambah 5. So ada negatif situ. Oke, maksudnya 12. Negatif 6Y tambah 5Y berapa jawabannya? Ini kamu kena tolak guna kalkulator lah ataupun mencongak. Hutang 6 bayar 5. So hutang 1Y lah. Hutang 1. Negatif 1 jawabannya. Oke, sama dengan 9. So pindah 12. Jangan lupa kita mau cari nilai Y. So artinya 12 ini kita kena pindah. So 12 ini ingat positif. So positif
tambah pindah pergi sebelah dia jadi tolak 12. So negatif Y ini tinggal negatif Y lah, bukan Y saja. Oke, ada negatif di depannya. So yang sebelah kanan dia akan jadi 9 tolak 12. So selesaikanlah negatif Y sama dengan negatif 3. 9 tolak 12 negatif 3. So di sini ingat ada negatif 1. Kita mau cari Y saja. So kamu kena pindahlah negatif 1 tuh pindah ke sebelah. So di situ hubungannya darab. So artinya negatif 3 kamu kena bahagi dengan negatif 1. So dapatlah positif 3. So Y itu sudah dapat positif 3. Oke, so itulah jawabannya. Baru Y. Sekarang mau cari X pula. Nah, cari X ini carilah antara tiga persamaan ini mana yang senang untuk kita cari. X, so of course lah this one 3. Sebab X sudah jadi di depan, tinggal sendirian di sebelah kiri. So kita tinggal ganti Y. So maksudnya kita kena gantikan. Nah itu kayak ada penggantian nih, Y sama dengan 3, jawaban yang kita baru dapat tadi ke dalam 3. Nah, kita masukkan ke dalam persamaan 3. Apa itu persamaan 3? So X sama dengan 4 tolak 2Y. Apa yang kita mau masukkan? Y sama dengan 3. So Y ini kita ganti dengan 3. So X sama dengan 4 tolak 2 kali Y, maksudnya 2 kali 3 lah. Nah, so X sama dengan 4 tolak dengan 6. So kamu akan dapat negatif 2 nilai X. So X dapat, Y pun sudah dapat, maka selesailah soalan. Oke. So cikgu harap kamu pahamlah soalan 3 ini cikgu mau kamu buat sendiri. Itu saja. Thank you kelas. Jangan lupa hantar kepada cikgu di akhir kelas ini. Sekian, terima kasih.